Ekipa tomak ami hotu ne'e, atu publika ba juventude sira hotu, povu Timor-Leste sira hotu, katak ohin, dia 4 de agosto de 2025, atu anunsia ba públiku katak rekrutamentu ba Polísia Nasionál Timor-Leste komesa aban dia 5, loke ona ba públiku. Liuliu ba joven sira ne'ebé maka orsida ninia rekizitu sira-ne'e sei lee sai husi portavós PNTL, ekipa de júri nian. Ne'ebé maka iha orsida sira sei fó sai ba públiku para atu hatene oinsá maka preparasaun joven sira-nian para atu hatama dokumentus, depois ninia kritériu saida maka atu presiza, orsida sei fó sai ba públiku atu liuliu ba joven sira hotu para atu bele akompaña ida-ne'e. Iha ninia Dia 25 de Regulamentu ba konkursu admisaun públika ba kursu formasaun ba ajente Polísia Nasionál Timor-Leste. Kondisaun admisaun jerál nian. Kondisaun admisaun jerál mak hanesan tuirmai. Ida, sidadaun Timor-Leste. Rua, domina pelumenus língua ofisiál ida. Tolu, solteiru. Haat, iha kualidade akadémika mínimu 12 anos de escolaridade. Lima, idade tinan 18 to'o 23. To'o iha 31 fulan Dezembru tinan ida-ne'e nian. Neen, aas mínimu metru 1 sentímetru 58 ba kandidatu feto, sentímetru 65 ba kandidatu mane. Hitu, iha aptidaun fíziku no mentál rekoñesidu ho ezersísiu knaar polísia nian. Ualu, iha kualidade morál apropriadu no komportamentu síviku ne'ebé permite atu atua no justu, lealdade, integridade no onestidade iha kompetisaun profisionál, hodi hamosu konfiansa no respeitu husi papél prestíjiu PNTL no instituisaun demokrátika nian. Sia, la hetan ezonerasaun hosi instituisaun seluk Estadu nian. 10, la hetan kondenasaun tama iha krime intensionál ruma. 11, hatudu adekuasaun no ezersísiu funsaun polísia nian, ne'ebé karakteriza ho la sai arguidu iha kualkér prosesu kriminál ne'ebé la'o hela, no mós la sujeitu ba medida koersivu, akuzasaun formál ka julgamentu ba krime intensionál ho ofensa kriminál, kastigu liu tinan 3 iha prizaun. 12, disponivel ba knaar iha ne'ebé de'it iha territóriu nasionál, wainhira tuir kompleta ho susesu iha formasaun, kursu formasaun ajente PNTL, tuir nesesidade PNTL nian. Formuláriu aplikasaun. Formuláriu sira mak hanesan tuirmai. Ida, kór fundu mean, dimensaun 3 vezes 4 centímetros, tahan rua. Fotokópia billete identidade, tahan ida. Fotokópia kartaun rejistu eleitorál nian, tahan ida. Fotokópia sertidaun moris RDTL, tahan ida. Fotokópia diploma sekundáriu legaliza hosi Ministériu Edukasaun, tahan ida. Sertidaun rejistu kriminál válidu durante fulan 6. Hitu, kandidatu sira ne'ebé hetan ona julgamentu iha tribunál, fotokópia hosi. Sia, deklarasaun hosi xefe suku, asina hosi administradór postu administrativu no komandante eskuadra. 10, fotokópia fixa família nian, tahan ida. 11, deklarasaun hosi Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál. 12, fotokópia kartaun identifikasaun pesoál no sertifikadu tama iha PNTL ba kandidatu sira oan hosi inan-aman PNTL, tahan ida. Prepara dokumentu no submete. Prepara dokumentu hahú iha dia 5 to'o dia 29 de agosto 2025. Submete dokumentu sira iha dia 12 de agosto to'o dia 9 de setembro 2025. Fatin submete dokumentus, Komandu Munisípiu, RAEOA, Administrasaun Espesiál Ataúro, Sentru Formasaun Polísia Comoro, Dili. Ba kandidatu sira ne'ebé hela iha kapitál Dili, bazeia ba eleitorál no BI ne'ebé iha. Obrigadu. Pergunta hatene ba iha atu ajente sira-ne'e karik na'in hira maka atu, ita-boot sira presiza. Presiza kandidatu ne'ebé maka presiza ba rekrutamentu ida-ne'e hamutuk 400. Ne'ebé mak elejivel, iha prosesu hotu, kuandu remata, presiza 400 mak atu bele tuir formasaun ajente nian. Karik oinsá ho sira ne'ebé mak karik hanesan membru organizasaun, oinsá karik sira tama ne'e, digamos, kritériu ba sira karik? La iha kritériu própriu ba sira ne'ebé maka tama iha grupu sira artes marsiais, maibé iha, kuandu sira liu ona, sei iha regulamentu interna iha formasaun, kuandu sira remata ona formasaun, sei iha mós regulamentu ne'ebé própriu ba iha sira ne'ebé maka remata ona formasaun iha Sentru Formasaun da Polísia. Oinsá ho sira ne'ebé mak ho tatu sira-ne'e karik la limite atu. Iha ne'ebá iha lei, iha diploma ne'e hatete klaru kedas, sei la permite atu hola parte iha prosesu ida-ne'e. Karik ho rekrutamentu ida-ne'e katak garante katak sei la mosu irregularidade husi karik hanesan rekomendasaun husi veteranus no mós husi polísia rasik karik ida-ne'e. Ita-boot sira sei garante la akontese. Komisaun sei la permite rekomendasaun sira. Hotu-hotu sei tuir prosesu normál. Hotu-hotu hanesan de'it. Tantu polísia nia oan, veteranu nia oan, sé de'it atu tama iha prosesu ne'e tenke tuir regras ne'ebé iha. La iha rekomendasaun. Karik oinsá fó oportunidade ba feto? Iha rekizitus ne'ebé mak fó ba kada modalidade. Ida ba iha públiku, 40%, depois ba feto 20%, ba veteranu sira-nia oan ka ne'e 20%, no mós ba polísia nia oan 20%. Mas sira-ne'e hotu tuir prosesu normál. La'ós tanba polísia nia oan fó prioridade de'it, lae. La'ós veteranu nia oan ita fó prioridade de'it, lae. Liu hotu prosesu hotu-hotu, selesaun hanesan de'it. Selesaun hanesan. Kapasidade nia maka iha, bele hola parte iha prosesu ida-ne'e. Ne'ebé la iha diskriminasaun. Oinsá ho ba ofisiál sira karik ho atu sira-ne'e karik? Iha hotu. Rekrutamentu ba ofisiál sira seidauk iha. Agora foka ba iha ajente lai. Loos ona? Oke, obrigadu barak. Obrigadu. Ita-boot sira bele